Santos. Santos. Tapos na rebound nino. Nakuha ni Mabeti. Pass ni JP. Pass ni Manuel. Santos ulit. Wala. Isa beyond the line. Titans ball. Santos. Pasok De La Mata. De La Mata. De La Mata. Wala. Nakuha ni Lucero. 2 points. Wala. Ibalik ni Lucero. Pasok De La Mata. Pinato. Nakakuha ni JP, paso number 6, pinag kay JP. JP, kontra De La Mata. Wala. Nakakuha ni Manuel. Manuel, last step, foul. Foul by number 7.